Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas penjayap Tuhan kegeluhenta banci denga ka kita jumpa arah bahan perpulungen jabu-jabunta sada minggu enda. Tentu, erpengarapen kita min gia erbage-bage situasi si genduari si man alanken, kita tetap lit i bas erpengarapen ernalem man Tuhan saja. Alu bage maka banci kita tetap megegeh. Kekelengen ni Tuhan, mari ersikap kita kerina guna bengket ku bas perpulungen jabu-jabunta i bas ndengkehken Kata Dibata. E maka, mari ersikap kita sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 345, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, enggo kami sikap. Enggo kami sikap ndengkeh kataNdu, Tuhan, ranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min arah kemahenNdu. Merincuh kami ndengkeh kataNdu, Tuhan, ranalah. Man tendang kami bas kegeluhen, Tuhan, ranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami min arah kemahenNdu. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sope langa sioge ras sidengkehken Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, i bas kerina keleng ateNdu si serta kal tuhu bas geluh kami. Kegeluhen kami enda pelin-pelin kap erkiteken keleng ateNdu. E ka me pe jadi palas man kami, maka tetap kami ergiah-giah lako ngikuti perpulungen jabu-jabu kami, pulung raduken ras seisi jabu kami, lako banci kami ersembah muji Tuhan bage pe ngaloken kataNdu. O Tuhan Dibata, kuasaiNdu kami kerina anak-anakNdu si enggo ersikap guna ngaloken kataNdu si badia, gelah i bas keterbatasen kami, kuasaNdu tetap tangkas dingen erkuasa. Pasu-pasu pe kemahenNdu, gelah seh sura-suraNdu nandangi kerina anak-anak Tuhan. Bujur Bapa, ialoken kami me kataNdu si badia, tek kami arah ibadah online enda la ngkurangi kebadian Dibata arah kinipulungen kami raduken ras seisi jabu kami. I bas gelar Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta jadi palas i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, erpalasken 1 Johanes bindu 4 menaken ayat 16b seh kari ku ayat 21, iogeken kami man banta bagenda Kata Dibata. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sebab kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus sanga Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka, kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si iidahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la iidahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Seh terjeng jenda pengogen man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka, rikutken Kata Dibata si enggo ndai ioge kami man banta kerina, si jadi tema man banta i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda e me sehken kekelengen dalam rangka kita penjemaaten unit diakoni i tengah-tengah gerejanta GBKP. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, keleng ate e me biak mendasar kal si itamaken Dibata ku bas dirinta selaku tinepaNa e me manusia. Engkai? Sebab keleng ate e me si erbahanca kita lit i bas paksa enda. Geluhta genduari pelin-pelin erkiteken keleng ate Dibata. E me sura-sura Dibata, maka itamakenNa biak kekelengen e bas geluhta, gelah tetap i bas perdalanen kegeluhenta enda, arah kerina kegeluhen anak-anakNa, arah kerina dampar situasi si man alanken anak-anakNa, tetap keleng ate e la mobah, keleng ate Dibata e teridah dingen tergejap i bas kegeluhen enda. Tapi kekelengen e Tuhan la terpungkiri kita, janah la sipungkiri. Maka i bas situasi kegeluhen, i bas erbage-bage perbeben si ihadapi manusia i bas paksa genduari i doni enda, maka biak keleng ate si enggo ndube itamaken Dibata i bas kerina diri anak-anakNa, manjar-anjar, alu manjar-anjar, tapi pasti biak e enggo mulai siidah semakin hari semakin mengikis. Biak kekelengen e mekatep ntah pe genduari enda lanai siidah kal i bas kegeluhen enda, enggo itutupi erbage-bage persoalen perbeben kegeluhen si turah e me lanai biak keleng ate, tapi biak erbana-bana, egois, saling memikirken kepentingan, keperlun diri sendiri, lanai lit waktu guna ngukuri kalak si deban. Em kinata si genduari iperhadapken ras kita anak-anak Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas situasi si bagenda genduari enda, kita kerina selaku anak-anak Dibata, mulihi idilo, mulihi iajuk, mulihi ipersingeti, kerna ise kin dirinta, Dingen kai kin sura-sura Dibata nandangi geluhta maka kita itamakenNa i bas doni enda? Adi sinen pengogenta i bas 1 Johanes 4 ayat 16b seh ku ayat 21 ndai, i je kekelengen Tuhan, si turiken si pemenana kelebe e me kerna ise kin Dibata. Maka nina bas pengogenta, Dibata kekelengen kap, janah ise si keleng, ise si erkeleng ate, lit i bas ia Dibata. Ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Allah adalah kasih. E makana kalak si nggeluh i bas keleng ate, Dibata pe nggeluh i bas ia. Enda me si ituriken si pemena i bas pengogenta, maka Dibata si isembah kita dari awal Ia nepa doni, seh genduari enda, seh i bas detik enda, janah seh pagi ku pendungi doni enda, Dia tetap adalah kasih. BiakNa tetap seri, la berubah genduari, pagi, ras seh ku pendungi doni enda. E maka, la banci lang biak anak Dibata selaku anak-anak si enggo idilona, ipilihna jadi sikerajangenna, maka la banci lang secara otomatis arah pengogenta enda, keleng ate e pe arusna ola ka min berubah, ola ka min mobah i bas dirinta selaku anak-anak Dibata. Kekelengen ni Tuhan, sinen pengogenta seterusna arah surat 1 Johanes enda si idah, maka kenca iturikenna maka Dibata e kekelengen, iperhadapken ras situasi-situasi si man alanken manusia i doni, maka engkai maka kedungenna keleng ate si ndube enggo itamaken Dibata jadi biak i bas diri anak-anakNa e banci berubah, banci mobah engkai? Adi sinen i bas pengogenta seterusna menaken ayat 17 seh ku ayat 18, maka alasen engkai makana orang sekalak manusia banci berubah i bas nehken keleng ate, lanai ncidahken keleng ate, erkiteken lit i bas ia kebiaren. Kebiaren me si erbahanca manusia i bas paksa si genduari melala lanai nggeluh i bas keleng ate, lanai mperdiateken, lanai peduli nandangi kalak si lit i sekelewetna. Kebiaren kerna kai? Adina sinen genduari enda kekelengen Tuhan. Kebiaren-kebiaren si erbahanca makana sekalak manusia la nehken keleng ate, mbiar kurang. Sebab adi kita mere, berarti bas kita kurang. Matematikana secara doni, adina kubereken si lit i bas aku e man bandu, tentu i bas aku pasti berkurang, i bas kam pasti ambah. Takut kekurangan. E makana mbiar seterusna, mbiar la iergaken. Mbiar la iergai, mbiar la ipehaga. Alasen-alasen si secara doni banci mempengaruhi anak-anak Tuhan. Kita engkelengi, kita nehken penampat man kalak, kai kin kari kudat i je? Kai kin kari ulihna man bangku? Mis ku je si kali-kaliken. Adi bage kari kuban, kai ulihna man bangku? Man banta nge lebe si ukuri, labo man kalak si sangana perlu kal man sampaten ndai. Kebiaren-kebiaren enda me kedungenna kekelengen Tuhan si erbahanca kita ngadi berhenti untuk ncibalken keleng ate, mpepaler keleng ate Dibata. Jaman gundari enda pe, erbahan si mehuli e nehken kekelengen e pe turah kebiaren kalak. Erbahan si mehuli pe genduari turah kebiaren. Engkai? Sebab mekatep jadi bas kegeluhenta, erbahan mehuli e pe banci salah. Bagi gerusur kuan-kuan si begi kita, enggo ka latih, enggo ka keri, salah ka. Jadi, pemikiren, kebiaren-kebiaren si enda ndai me si kedungenna banci jadi kita lanai nerusken keleng ate Dibata si enggo aloken kita bas kegeluhenta enda. Lang situhuna kekelengen ni Tuhan, adi sinen pengogenta enda ndai, arusna adi kalak si lit i bas ia keleng ate nggeluh kata Dibata i bas dirina, maka nina bas pengogenta, lanai lit kebiaren i bas dirina, sebab sadar ia, tek ia, kebiaren si tuhu-tuhu enggo kap italuken Dibata. Kai kin kebiaren si tuhu-tuhu? Dosa, kematen si rasa lalap, enda enggo italuken Kristus i doni kematen. E maka nina, arusna lanai lit kebiarenta guna erbahan si mehuli nehken keleng ate Dibata si enggo aloken kita. Justru i bas kita enggo ngaloken kegeluhen arah kematen Kristus i kayu persilang, jadi motivasi man banta guna mpebaler keleng ate Dibata e. Maka kekelengen Tuhan kerina, wari enda seh kata Dibata man banta, maka nina, lanai arusna lit kebiaren i bas diri anak-anak Dibata, sebab kita enggo imenangken, sebab kita enggo iangkat Dibata arah kelbung dosa si mbagesta. E maka, sendalanen raduken ras temanta bahan perpulungen jabu-jabunta enda, sehken kekelengen i bas masa-masa sulit, i bas masa-masa pandemi COVID-19 i bas paksa genduari, memang kerina nge kita enda perpulungen Tuhan sangana ikenai dampak ekonomi yang sangat serius erkiteken pandemi COVID-19. Kita kerina berjuang, berupaya guna mencukupi kerina kebutuhan-kebutuhan. Irikutken kata Dibata enda, keleng ate e sifatna ntah pe bentukna sangat kompleks. Labo terjeng dalam bentuk materi ngenca keleng ate e, tapi rikut pe gegeh, waktu, tenaga, pemikirenta, pengerananta pe banci e guna ncidahken keleng ate Dibata. E maka mari dagena perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas masa-masa sulit enda, mari sitambahi gegehta alu kata Dibata, bahwa ras Dibata kita kerina anak-anakNa enggo iselamatken, lanai lit kebiaren ras kearun ateta. Min gia doni enda paksa genduari enda, kita diperhadapken ras erbage-bage situasi, erbage-bage kebiaren, kearun ate, ekonomi, kesehatan, pendidiken, ras kegeluhenta ku lebe wari enda. Kata Tuhan ngatakenca, "Kam enggo Kuselamatken, Aku erkeleng ate man bandu." Maka mari andalken Tuhan i bas mentasi masa-masa sulit enda. Jenari kita pe idilo, iajuk guna tetap i bas masa-masa sulit enda, la terjeng berjuang ngukurken dirinta saja, tapi pe berjuang ngukurken nginget anak-anakta, orang tuanta, senina turangta si lit i bas unit-unit pelayanen diakonia gerejanta GBKP. I Alpha Omega Kabanjahe, anak-anakta si lit i bas paksa keterbatasen fisik, keterbatasen rukur, anak-anakta i Sukamakmur si lit i bas keterbatasen gegeh erkiteken lanai ernande ras erbapa, orang tuanta si lit i PP Yapos Sukamakmur erkiteken keterbatasen gegeh ras kinituan daging kula. Enda kerina tanggung jawabta ras-ras kekelengen Tuhan. Ia seninanta, ia turangta, anak-anakta, orang tuanta ras-ras, si ipercayaken Dibata erkelangken gerejanta GBKP, guna banci mpegegehi ia guna nerusi kegeluhen enda ernalem man Tuhan Dibata. E maka mari, ula situtup pasu-pasu Tuhan man bana arah kita, tuhu i bas paksa genduari kita pun sangat tertatih-tatih mencukupi kerina kebutuhan kegeluhenta. Tapi mari, berkat Tuhan tidak akan pernah habis nandangi kalak si nggit Mbereken dalan man Dibata alu ndahiken dahin-dahin si mehuli, alu tetap ukur, alu ernalem man Tuhan, maka kebutuhanta pun Tuhan akan cukupkan, janah kita pe ipake Dibata guna nampati anak-anakta, senina turangta si lit i Alpha Omega, si lit i panti asuhen, bage pe si lit i bas IAPOS. Maka mari dagena kekelengen ni Tuhan. Uga gia sekali doni enda mbereken kebiaren man banta, percayalah, i bas tan Tuhan si dem keleng ate, kita terjaga dingen terkawal. Sijadiken keleng ate tetap jadi biak i bas jabunta, kedungenna jadi biak i tengah-tengah gerejanta, kedungenna e banci maba perubahen ku tengah-tengah kegeluhenta enda. Selamat kita membagikan berkat Tuhan, sebab apa yang kita tabur, pasti itu juga yang akan kita tuai. Ketika kita mpepaler pasu-pasu Dibata si lit i bas kegeluhenta, maka pasu-pasu Dibata e pe la banci ngadi maler ku bas kegeluhenta. Selamat kita untuk menjadi berkat, tetap sehat, tetap sijaga kesehatenta, kinirsadanta i tengah jabu, kinirsadanta ras Tuhan Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si enggo ialoken kami, o Tuhan Dibata. Dibata kekelengen kap, e ka pe arus icidahken kami selaku anak-anakNdu. Biak kami pe arus dem i bas keleng ate, subuk arah pengerana perbahanen, perukuren pencibalken kami kegeluhen kami enda, subuk jabu, arah pendahin, arah pelayanen, bage pe i tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur Tuhan, kami ipercayakenNdu jadi perpanjangen tanNdu, guna mbagiken keleng ateNdu e man sekelewet kami, bage pe secara khusus man unit-unit diakonia si lit i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Tek kal kami dingen iaminken kami. Adi kami idilo Tuhan guna mpepaler pasu-pasuNdu, maka pasti kami enggo leben icukupken Tuhan, diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu, gelah alu erbage-bage kebiaren kearun ate si jadi i bas paksa si genduari, tapi la mpengaruhi kiniteken, karya, kerja, pelayanen anak-anakNdu, perpulungenNdu kami kerina i bas kegeluhen enda. Terpuji dingen ermulia Kam Tuhan, sehat mejuah-juah kami kerina i bas pengkawali dingen pemasu-masu Tuhan, tetap megegeh, tetap semangat dingen sehat kami ndalani wari-wari kami. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen Tuhan, meriah ukurta, kata Dibata si enggo ialoken kita, mbera-mbera tole mpegegehi kita ncibalken kegeluhenta bagi si ngena ateNa, nehken keleng ate Dibata i ku bas sekelewetta, ula rahan-ahan, asa gegeh asa ukurta lit. E maka guna mpegegehi katana si enggo sialoken, jenari janahna kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 281, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peteluken, kekelengen Yesus kempak manusia. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa maler kap man banta, adi sipakelah pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas paksa kita nehken kekelengen, ola min si kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina, seh jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu si reh. Tuhan si masu-masu.